Kav ntaus kuv tus phooj ywg los kuv muab koj lub tsheb nkaug kom tau plab kiag. Yog lub twg? Lub es nyob ntawm koj xub ntiag ntag. Tuag lauj, tsis yog lub koj na. Es lub no yog twg lub? Tij laug, muaj neeg muab koj lub tsheb nkaug tau plab lawm. No yog tus txiv neej uas ntaus ntaus neeg hauv peb tsev kawm ntawv los sav. Zaum ib muaj ib tug neeg nyuam qhuav kov raug nws lub tsheb xwb, nws twb muab tus ntawd ntaus yuav luag tuag lawm. Npauj Npaim, koj kav tsij. Phooj ywg, koj ua dab tsi na? Twj ywm, kuv ntsib teeb meem lawm. Puas tas kuv muab lawv lub tsheb? Yog koj los? Puas tas koj muab kuv lub tsheb nkaug tau plab puas yog? Tsis yog. Tij laug, kuv thov koj tso dhau rau kuv zaum no thiab yog? Koj nce kuv lub tsheb ua tsi? Koj muab kuv lub tsheb ua puas lawm, yuav tau thauj kuv mus tsev thiab pob. Tau kawg, yog li koj lub tsev nyob rau qhov twg? Koj tias kuv lub tsev nyob twg los? Nyob rau pem Los Kiab. Koj dag los? Pem ko deb li deb na. Os, yog lawm, koj lub tsheb no yuav ua cas mus tau pem? Koj thuam kuv tsis ua li cas, tab sis koj tsis txhob thuam kuv lub tsheb no. Ntoo kiag mom wb mus. Nres tsheb. Mus dab tsi na? Kuv tshaib plab lawm. Yuav txog koj tsev lawm, txog tsev mam noj los mas. Kuv xav noj npus fej xwb. Puas tas koj tias tsis xav noj no ne? Ua li cas ho noj ntau luaj thiab? Nyob koj tos kuv mus yuav dej. Tus muam, koj nrog kuv mus hu nkauj ib pliag yom? Kuv tsis mus. Puas tas kuv twb teem nrog kuv cov phooj ywg tag lawm, koj nrog kuv mus ua si ib hmos, kuv mam li muab nyiaj rau koj yom. Kuv tias kuv tsis mus na has. Koj tsis kam mus los yuav raug mus li xwb. Mus! Kuv tsis kam mus na has. Nws yog kuv tus hluas nkauj, kuv tsis pub koj kov raug nws. Koj yuav mag los? Wb mus. Tuav kuv kom ruaj. Nres tau. Npauj Npaim, koj lub tsheb no kuj keeg kawg li thiab yom? Caij tau yoo kawg li. Yog tsis muaj lub tsheb no ces wb twb raug ntes lawm os. Cas nyob ntawm nws ib sab yuav kaj siab ua luaj. Tij laug, ua cas ib ntus no koj nrog peb nyob ua ke koj tsuas pom kov xov tooj xwb na? Puas yog koj nyiam leej twg lawm? Koj tsis paub dab tsi na, cia li khiav mus. Nws twb muaj tus hlub lawm los sav? No yog tus ntxhais uas Yooj Yim tias Yooj Yim nyiam no los sav? Npauj Npaim, kuv hnov hais tias Yooj Yim nyiam koj no puas yog? Yooj Yim nyiam kuv no tiag los? Nws twb muaj tus hlub lawm na. Cas xov tooj ho tag roj lawm thiab? Hais Npauj Npaim, koj puas tau paub qhov no na? Kuv paub lawm, cia kuv mam pab koj hais rau lawv hais tias koj twb muaj tus hlub lawm. Hais. Qhov no yog koj hais rau lawv paub xwb los? Koj yog Npauj Npaim tus phooj ywg los? Kuv mam li pab koj them nyiaj ntawm qhov qhob noom ko, tab sis koj yuav tau pab kuv ib qho hauj lwm. Npauj Npaim, kuv raug lawv ntaus os, koj mus pab muab nws lub tsheb nkaug tau plab mus tas yom? Kuv nqhis npaum fej dhau lawm, koj nrog kuv mus noj yom? Kuv tsis mus, kuv noj cov ntawd kuv tawm pob dhau hov lawm. Ua cas ib ntus no koj nrog peb nyob ua ke koj tsuas pom kov xov tooj xwb na? Puas yog koj nyiam leej twg lawm? Txhua yam ntawd yog kuv kom lawv pab kuv ua xwb. Ua rau kuv xav hais tias koj twb muaj hluas nkauj lawm no, twb chim tag lawm los ho. Zaum no koj paub lawm es koj puas yuav lees txais? Lees txais ho. Tshuaj kho mob plab kem puas tseem muaj lawm? Los teb rau nej sawv daws na yom, cov uas nej yuav coj mus siv pab tau tus mob zoo lawm ntau na, es nej xav rov qab tuaj yuav coj mus haus kom tus mob zoo tu qab no ces qhia rau nej paub tias kuv yeej tseem muaj na, yeej tseem mus xa txhua hnub rau sawv daws li. Li qhov nej ntsia pom ntawm no ces yog kuv tab tom npaj tau ib co es sawv ntxov no yuav mus xa rau cov qhua na yom. Yeej ntau ntau tus lawv haus zoo, txhua txhua hnub muaj cov neeg uas lawv haus haus lawv hu rov qab tuaj, ib qho yog tuaj ua kuv tsaug thiab ib qho rov qab kom kuv xa tshuaj ntxiv coj mus rau lawv siv kom tus mob zoo tu qab na yom. Yog li leej twg siv ntxiv lawm no ces kav tsij hu los yog kav tsij sau ntawv tuaj es rov qab yuav ntxiv coj mus haus kom koj tus mob zoo huv na. Los yog nej cov uas tsis tau siv txog taub tshuaj ntawm no li, twb mob ntev ntev xyoo los lawm, tsis tau pom txog los yog twb pom pom peb muag es ho tsis tau yuav coj mus haus sim no los kav tsij yuav coj mus sim rau. Kuv ntseeg tau tias sawv daws ntau npaum ntawd haus haus lawm. Yog tias koj caiv ncauj tau zoo raws li qhov kuv qhia thiab no, yog tias koj yeej yog mob ncauj plab tiag tiag ces qhov nws ntxiv rau koj yuav yog qhov ntau mas na. Leej twg ho xav tau no los sau ntawv lossis hu rau kuv tus xov tooj nyob rau hauv qab no.